Goyang DJ, permintaan Mak Datuak Galombang. Yo, langsung pulo dipapanjang dari calon duo di Nagari Balimbiang, Datuak Galombang, nomor urut 5. Papanjang 10.000. Jan lupo umbokan di nomor urut 5 je. dari Angku Peto Alam, naiak pulo sauak agak sadang bulai. Iko tando tu, saiyo satido, dan bakandak lagu Datuak Galombang, calon wali nagari Balimbiang, dan langsuang pulo dipapanjang dari Angku Peto Alam, calon wali nagari Balimbiang. Tando saiyo satido, tolong sauak nan kateh ka sadang bulai. Oke, sob. Dari Pak Saiful, calon anggota DPRD dari Partai PAN, dipapanjangkan lagu nan iko dulu, dan basaba di lagu nan lain. Dari Pak Saiful, calon anggota DPRD dari Partai PAN, dipapanjang 10 tahun lai. Dari dipapanjang. Dia nampak dalam dulu dari Rivaldi atau yang mewakili dipapanjang 50.000 ka lagu nan iko, Bapak Rivaldi, calon DPRD dari Partai Demokrat untuk Provinsi Sumatera Barat. 50.000 lai, lagu nan iko dipapanjang. Basaba dulu di lagu nan lain, insya Allah pinta buliah. Papanjang 50.000 lai dari Bapak Rivaldi, dari Partai Demokrat, calon DPRD untuk Sumatera Barat.